And wetin the girls nowadays need now, na we even forbid pass say you come dey head woman, as dem take dey talk am. To give head. You come dey give head. Be like say, bros, you dey give head. Wey don take. No, I dey ask many questions well. Okay, you know say me still need to still ask some questions. Sure, sure, be like say we dey on air. So the matter na be that. So for me, I think I'm the last person to do that kind of shit. Okay, but those Gambia boys, question wey you ask me, na me dey talk now. Say why is it like this? Why is I dey feel you. So those Gambia boys, they can do anything. They can even suck, do anything to the extent the girl sef now. Because me don see girl one on one. He tell me say, me tell am say, ah, why you dey leave your guy go dey do this kind corner corner thing? He say because him guy na Benin guy, no dey give am head. Okay. Na I say which one be head? Say no dey lick him toto. Na I say why you dey talk like that? Why your guy go come dey? E no make sense now. Okay, he say this him Gambian guy dey do everything for am. He go still give am drug. He go give am shish. He go, before day break, he go don give am two, three rap. He go knack as he like, scatter everywhere. But Nigerian guys, he go wan respect you as a, you know, wan rough you. But they no go get that code, that whole thing say na respect, we dey respect. Okay. Because you can never, from this street now, before you waka reach this end now, you see like two, three, four, five Nigeria girls wey dey on game, wey dey hustle. But you can never see one Gambia, Ghana, Senegal guy, girl wey dey hustle. You no go see am for street. Where you wan see am? E no dey, bro. So we dey respect our own. They no dey respect our own because they need am, they stare am, they see am, they wan scatter am, they take see am. But we wan respect. But our Nigerian girls go come dey take us like fool. Say we no dey do this one, we no dey do this one. And you na, since wey you don dey now, you don date any of the, any nationality? For we, me even get girlfriend. Sure, fine boy for street no girlfriend. I dey, ah, sure, I no even get girlfriend. I no even, nobody wan friend me. They say I be Nigerian, and one, I rough, I carry baby, I carry dread. Why Nigeria boy with the disguise like this? So that one no be my problem. My problem is that I just need a good life for myself, you know. Okay, na because of the dread no wan make dem friend you. Yeah, I don't know. I don't know. For me, I think like that. So because Okay, they see like a bad like a bad boy, like guy wey be say e stubborn, like no dey caring, Rasta man throw one stone. But dem no know say the heart of a Rasta man is the heart of God. Because they say you can take everything away from me, because you can never take that fire away. But if you meet a girl now, like, he tell you say make you comot this your dread, now you comot am? Based on condition, condition for why? Why you go tell me say before you go friend me, abi? Yeah, maybe the girl really care more about you. Say me I comot the dread before you go friend me. You feel? I no sure say that thing go. I go even fit jam that kind of girl, because I think I will jam girl that will love me for who I am, for my style, for my look, for what I do, the way I do things. I think that is the best way. Because in relationship, no be wetin dem dey force theirself put. If I wan knack this night, I will knack. Na my money, na my cheese. I will knack. But say that serious relationship, that girlfriend, that boyfriend, e no dey. E no dey. I no be small pikin o. If I tell you my age now, because I no wan just. But like, how long, na dread be this one? Abi na normal? Wetin dey call am? No, this one na, no, bro. This one na just my real hair. Your real hair? Yeah, this my real hair now. It's now. Let me just say, How many years now? It's now 5 years now. 5 years. 5 years. Yeah, I started this hair in Germany. Wow. Yeah, it's now 5 years now. It's my real hair, nothing dey inside, not just natural hair. So some guys still see me, they will tell me, ah, I don't like your style, I don't like your hair. Some just see me. But oyibo people dey like am well well now. Wow, I be star now. I be star. I be star. I get where I for get level. For black side, some black side, I no get level. But where I get where I for get level, I no send because they no go be they get my life. My life is my life. Na they get their life. Everybody get their own life to live. You know, I can't please you to displease myself. It make me crazy, bro. You know, I have suffered a lot. I don suffer. Na leg I take come Europe. I no be flight, bro. I no come Europe make girl come dey control me. Most guys wey dey here, when be say you dey see say some guys, dem dey mumu theirself for some girls. I no fit get girl now. My girl now, me go get girl for house. My same girl wey me say me go dey tell my friend say my girl, my woman or my wife wey get pikin, you go still carry bag tomorrow go road go hustle. That one na talk, bro. Most of our guys, they no dey forbid something again. They no dey reason things. I tell you say, see where I for come just now. I no just be anyhow person. So some, Na im make me just dey on my own, brother. Some boys and girls dey stay while the girl go dey go dey hustle. Na today. Na im be the story na. Na im make you see say Some you dey reason say some get pass some for Europe or some big pass some, some get level pass some. Nobody big pass person for Europe. Everybody na equal. According to Bob Marley, equal right and justice. You know. But you know you no fit date a girl like that. Girl wey dey hustle. Yeah, if I fit comot girl for street. Okay. I fit take girl comot for street if she's ready to stay because I get my hard work, I dey work, I get everything, everything dey. So na the girl need, na he need to accept to come down with me to say, okay, I want to stay away from this level wey I dey do. But if she no want, I no fit force am, bro. Because most of them na that side na dem take dey sustain their family for Africa. They pay their dues, they pay rent, they do many things. Their mama go dey call them when they even dey road. Their mama no know wetin they do for road. How can your daughter tell you say e dey work for Europe? You never show you company wey for dey work one day. You never see your guy, never know where e dey work for 1, 2, 3, 4, 5, 6 years. But e dey send you money every day and night. Ah, your papa get you. Your papa build company for Europe. But due to people, they say now maybe now if their parents try talk to them, they fit tell them say they no go send them money again. You no see am? Because dem dey vex now. The body dey hot. Body don hot. The yansh don hot. Everywhere don hot. You know. They don. Wetin be your advice for people now? My advice to some people, no be all, because no be all go still hear. If you like, make you talk reach next tomorrow, who go still hear, go still hear. So